Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Цхинвалы районы цӕрджытӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнын у сӕйраг хӕстӕй сӕ иу. Нӕ репортаж уыдзӕн районы къухдариуӕгады фӕндты тыххӕй. Мариинаг театры Цӕгат Ирыстойнаг филиалы артистты гастролтӕ фесты балет «Парфюмерӕй», ӕмӕ та уымӕн дӕр уыд стыр ӕнтыст. Студентты традицион бон банысан кодтой паддзахадон университеты дӕр. Цхинвалы районы къухдариуӕггӕнӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ разылӕууӕг сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу у районы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Хъавынц ахуырады къабаз райтынг кӕнын дӕр. Уыимӕ капиталонӕй цалцӕг цӕудзысты иумиаг ахуырадон скъолатӕ. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал нын радзырдта, ацы аз саразын цы хъавынц, уыдон тыххӕй. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ аиварс кӕндзысты нуазыны доны цухдзинад хицӕн хъӕуты. Ӕввахс рӕстӕджы адарддӕр кӕндзысты Цхинвалӕй Къостайы хъӕумӕ нуазыны доны хӕтӕлы арӕзтад. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ сӕ фӕстиуӕг суыдзӕн ныридӕгӕн цы дон цӕуы, уый фӕфылдӕр кӕнын. Линия у арӕзт, то есть уже проложен у горӕтӕй Цъунары онг. Сыкъӕвдамӕ хъуамӕ базой, уым дӕр ис уже вӕрдӕстӕ виходтӕ. Кӕсӕ хъуамӕ хиза иннӕ къӕвдам, уыдон дӕр ӕвӕрдӕстӕ. Эрен куы ссӕуи насосный станцӕйыл, мӕ фӕуджысты маймӕ. Май насосный станцӕ куы скуса, мӕ уже Цъунары онг дон куы ссӕуа, уӕд ӕй зонджыстӕм сытыхӕни, куыд нимӕ сассӕвджыни сахатмӕ суткӕйы мидӕг. Уымӕ гӕсгӕ сраспределять кӕнджыстӕм иннӕ хъӕутыл дӕр. То есть первичы хъӕумӕ мӕ куыд хъуыды кӕнын, уымӕ гӕсгӕ кусрит. Мӕ Тъбетӕй кӕцыдӕр бынӕттӕ. Районы администрацийӕн хъӕутӕ нуазыны донӕй сифтонг кӕнын у фыццаградон хӕс. Куысты пъланмӕ хаст ӕрцыдысты Тъбет, Ортъеуы иу хай ӕмӕ Вилдайы хъӕутӕм дон бауадзын. Куси ремонт Джени Ортъеуы фаронӕн уыдис планы. Йӕ шланг нын ныгӕд ӕрцыдис. Мӕ хъуамӕ бакӕронмӕ кӕнӕм мӕнӕ хирын. То есть ташос. Шалдар хӕжор Ашы дуней обеспечивать кӕнджыс Бихъары сельсоветис Виллайы хъӕу. Ӕвдунӕн ныфс бавӕрдтам. Мӕн у фарон уыдис чидӕр определенный еттаджы уыдис, ӕв причинатӕ ӕвдун тыххӕй баззадыстӕм фӕтормоз Мемӕ нерын ашос саразыстӕм виллӕн дӕр. Тъбеты дӕр тоже самое нӕг линия баиу кӕнджыстӕм уӕллаг фарс. Типта уӕлмӕрдӕй дӕлӕмӕ шы территорияйы хӕзӕрттӕй хӕвдунӕн уымӕн мӕ зӕронд линияйыл сын не нӕ сарӕзтой йӕ рӕстӕджы иу Районы сӕргълӕууӕг раразмӕ кодта фӕндон фӕндагон инфраструктурӕмӕ фылдӕр хъусдард аздахыны фӕдыл. Районы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ коммуналон службӕтӕ сцалцӕг кӕнынц фӕндӕгтӕ. Ацы аз дӕр ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты иуӕн Къостайы хъӕуы Громӕй Арцеумӕ фӕндаг ӕмӕ Дампалиты хъӕууон администрацийы донбылы хъӕуы фӕндаджы уӕлцъар. Зоранӕн иу гыццыл кусинаг, уый дӕр гыццыл нӕу, кӕци сӕмӕ Зормӕ устал. Устал дӕр и промежуток ис, кӕсыран уым дӕр кӕрзыласӕн машинӕ уылтыл сӕуи 100 метр уым дӕр нӕм, ӕви дӕр аиуварс кӕнджыстӕм. Значит, Грумы дӕр афтӕ, Груммӕ Арцеуы хсӕн ис фӕндаг. Мӕ ус фӕндаг азалавӕрмӕ ссыди, обычно кӕрзин классен чуӕдӕр босӕнч Грумӕй Арцеумӕ. Уый дӕр уый 2 километрмӕ ӕрдӕгы бӕрц, фӕлӕ афтӕ нӕ зарджыстӕм идеалный арӕзтӕй скӕнджыстӕм, фӕлӕ ямочный ремонттӕ сыдӕриддӕр гӕнӕн ис, уыдон уый скӕнджыстӕм. Ӕмӕ ма ноджы иу ӕнӕмӕнгхъӕуӕг пункт районы ахуырадон системӕйы райрӕзт. Ахуырдзаутӕн хъӕуы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр саразын, нымайы районы сӕргълӕууӕг. Ног ахуыразы райдианмӕ хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа Громы, Арцеуы, Бихъары ӕмӕ Зары хъӕуты скъолайы бӕстыхӕйттӕм дон ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ саразын. Куыд ацӕугӕ аз, афтӕ ныр дӕр лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн хъӕуты культурӕйы хӕдзӕрттӕм. Форум байдыдтам аразын. Мӕ форусы фӕрӕзтӕ райстам, уыдон не сфӕлдысты. Мӕ асаз бакӕронмӕ кӕнджыстӕм. Мӕнӕ еры фӕуджын уый февралы дӕр февралы кӕрӕттӕм хъуамӕ фӕуа. Мӕ ма джересӕ клуб басыгъди. Цалдӕр азы размӕ алчидӕр зоны. Мӕ сын баныфсӕвӕрдтам вагон 9 на 4 джени сӕхуыдтӕг адӕмы 6 на 4 дӕр намад, фӕлӕ. Коммуналон хӕдзарады службӕтӕ ма сцалцӕг кӕндзысты Сарабугы хъӕуон администрацийы агъуыст. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, ӕввахс рӕстӕджы инженерон хызӕгтӕ кӕй бауадздзысты Тъбет, Къостайы хъӕу ӕмӕ Дӕргъты питомникы цы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ ис, уыдонмӕ. Уымӕй уӕлдай ма хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн фӕсивӕды проблемӕтӕм дӕр. Сӕ куырдиатмӕ гӕсгӕ районы администрацийы тыхтӕй ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕндзысты Дменисы хъӕуы стадион. Пъланмӕ хаст цы куыстытӕ ӕрцыдысты, уыдон ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты уалдзӕджы ӕрбалӕудимӕ. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Цхинвалы дарддӕр цӕуы сывӕллӕтты диспансеризаци. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй гриппӕй фылдӕр рынчын кӕнынц скъоладзаутӕ. Бӕрӕг ма рцыдысты коклюшӕй фӕрынчыны цаутӕ. Педиатрты хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕн йӕ аххосаг у, сывӕллӕтты рӕстӕгыл вакцинаци кӕй нӕ рацыдысты, уый. Нӕ республикӕйы территорийыл вирусон инфекцитӕ рынчынты нымӕц ивгъуыд азтимӕ абаргӕ бӕрзонд нӕу, кӕд сывӕллӕтты ӕхсӕн бирӕ ис гриппӕй рынчынтӕ, уӕддӕр. Иннӕ азтимӕ абаргӕ ацы аз фылдӕр рынчын кӕнынц скъоладзаутӕ. Ацы вирусон инфекцийы рӕстӕджы сывӕллӕттӕн вӕййы бӕрзонд тӕф, бахӕцы сыл хуыфӕг ӕмӕ ныййарджыты бахъӕуы сывӕллӕтты дохтырмӕ бакӕнын. То количество заболевших не превышает порог прошлого и позапрошлого года. Это можно отнести к сезонному подъему заболевания. Хочу отметить, что в последний месяц, в декабре, в декабрь месяц прошлого года подъем заболеваемости был больше. Обращений по поводу респираторно-вирусных инфекций было больше, особенно в конце месяца, учитывая все мероприятия, это утренники, развлекательные мероприятия. Я все-таки считаю, что это был контакт детей между собой. Сывӕллӕтты рынчындоны куыд радзырдтой, афтӕмӕй ивгъуыд азы кӕрон рынчынты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Уый баст уыд, ахуырадон уагдӕтты ногазон мадзӕлтты сывӕллӕттӕ хайад кӕй истой ӕмӕ кӕрӕдзи кӕй рынчын кодтой, уыимӕ. Дохтыртӕ сидынц ныййарджытӕм, цӕмӕй фыццаг симптомтӕ куы фӕзынынц, уӕд ӕвӕстиатӕй сӕ сывӕллӕтты бакӕной сӕ фадыгон дохтырмӕ. Самовольно давать антибиотики, предварительно не пройти лабораторные исследования, конечно, не стоит, потому что если антибиотик не показан, то он усугубляет состояние, то есть делает хуже, нежели чем-то помогает организму ребенка. Поэтому советую самолечением не заниматься, обращаться к врачу и уже по рекомендациям выполнять назначение. Сывӕллӕттӕ ма фӕрынчын вӕййынц ахӕм низӕй, куыд коклюш. Педиатрты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый баст у низы ныхмӕ вакцинӕ рӕстӕгыл кӕй нӕ саразынц, уыимӕ. Это говорит о том, что в последние годы вакцинация против коклюша была проведена не очень хорошо. С чем это связать? Возможно, с ковидным периодом. Были какие-то интервалы времени, когда прививки ввелись не очень хорошо. Это ни для кого не секрет, что детская больница была переформатирована в красную зону. Соответственно, поликлиника работала в штатном режиме, но тем не менее родители опасались приводить детей в детскую поликлинику во избежание заболеваний, заражения ковидом. Соответственно, дети незащищенные, соответственно, один заболевший ребенок уже является источником инфекции для окружающих. И мы наблюдаем, что все-таки коклюш имеет место. И опять-таки, опять призываю родителей не лечить самостоятельно, обратиться обязательно к врачу, потому что эта ситуация требует именно медицинского вмешательства, медицинского лечения. Очень много бывает осложнений, и чтобы этого избежать, нужно вовремя начинать лечение. Хӕныкъаты Ларисӕ йӕ хъуыдытӕ загъта фадынӕджы низы тыххӕй дӕр. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй уый апарахат ӕгас Уӕрӕсейы территорийыл, фӕлӕ махмӕ нырма нӕй. Знаем, что на территории Российской Федерации, можно это сказать, бушует корь. Что касается на сегодняшний день кори в нашей республике. Заболеваний корью среди детей, детского населения нет. Это замечательно, это очень хорошо. Анализируя вакцинацию прошлого года, я могу сказать, что именно вакцинацию против кори дети получили практически 100%. То есть дети первого года жизни в возрасте 1 год, родители очень ответственно подошли к этому вопросу и привели детей на вакцинацию против кори. Афтӕ ма Цхинвалы цӕуы диспансеризаци сывӕллӕттӕн, кӕцы уагъд цӕудзӕн ахуыры азы кӕронмӕ. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы спектаклы зал йемыдзаг уыд аивадуарзджытӕй. Артисттӕ равдыстой балет «Парфюмер». Раздӕр ма сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд балет «Фатима», кӕцы ӕм музыкӕ ныффыста зындгонд композитор Плиты Жаннӕ. Артистты архайды тыххӕй у Гайты Аннӕйы репортаж. Балет «Парфюмер»-ӕн йӕ райдиан фыццаг мелодийы зӕлтӕ йӕхимӕ лвӕста сценӕмӕкӕсджытӕ. Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиалы балетон труппа нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн сценӕйыл равдыста аив ӕмӕ профессионалон хъазт. Равдысты вӕрд ӕрцыд Патрик Зюскинды роман-бестселлермӕ гӕсгӕ. Гармонион ӕмӕ буары аив змӕлд, ирд ӕмӕ ӕмбӕхст хъуыдытӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты ӕвзӕрын кодтой алыхуызон уӕлмонц ӕмӕ сыгъдӕг хъуыдытӕ. Сценӕмӕкӕсджыты артисттимӕ иумӕ ныгъуылдысты ӕнусты хсӕн рухс, кӕлӕнгӕнӕг мелоди къухтӕй взмӕлд. Ӕппӕт уыдон арӕзтой равдысты изӕр сусӕг ӕмӕ бӕллиццаг. Ӕнӕхъӕн театралон фӕзуат улӕфыд Патрик Зюскинды дунейӕ. Артистты цӕсгӕмттӕ ӕрдӕвдыстой сӕ ӕнкъарӕнтӕ сценӕйыл. Балеты мелоди уӕд арф зӕрдӕмӕ хъаргӕ ӕмӕ ӕндӕвта сценӕмӕкӕсджытыл. Уыимӕ сценӕйыл цӕугӕ цаутӕ иу кодтой адӕймаджы хъуыдытимӕ. Кульминаци тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты хорз зӕрдӕйыуаг ӕнкъардӕуыд театралон залы. Равдысты фӕд сценӕмӕкӕсджытӕм бузныджы ныхӕстимӕ рахызт Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы сӕйраг балетмейстер Суанты Валерий, кӕцы банысан кодта ахӕм гастролты ахсджиагдзинад. Я хочу сказать вам большое спасибо. Наверное, это так банально слышать это из уст артистов и руководителей творческих коллективов, но это самое емкое слово, которое может вместить в себя все эти чувства. Огромная благодарность главе, президенту республики, министру культуры за то, что сделали нас сегодня ближе к звездам. Спасибо вам за такой теплый прием. Мне кажется, теплее зрителей нету вообще во всем мире. Поэтому спасибо вам большое. Хуссар, цы тыхджын стут, нӕ? Мы хотим выразить слова огромной благодарности Мариинскому театру. Уважаемый Мариинский театр, от имени нашего зрителя, от имени руководства, от имени Министерства культуры мы выражаем вам огромную благодарность. Художественному руководителю Валерию Александровичу Гергиеву, художественному руководителю филиала Гергиевой Ларисе и вам, Валерий Русланович. Огромное спасибо. Сценӕмӕкӕсджыты ӕхсӕн уыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов дӕр. Уый раарфӕ кодта труппӕ артисттӕн ӕмӕ сын балӕвар кодта дидинджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ банысан кодтой артистты профессионалон хъазт, кӕцы бирӕ рӕстӕг баззайдзӕн сӕ хъуыды ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты труппӕйы радон гастролтӕм. Данное представление оставило сильное впечатление. Я буду еще долго его вспоминать, особенно главного героя и героиню. Я думаю, люди Южной Осетии надолго запомнят и их, и в целом представление. И все, кто смотрел и читал «Парфюмера», конечно, им было легче понимать, что происходит на сцене, но даже те, кто не смотрел и не читал книгу, я думаю, все поняли. Тынг ӕхсызгон мын у, ӕхсӕн равдыстытӕ Хуссар Ирыстоны кӕй райдыдтой ӕвдисын. Тыххӕй мӕ Фатима дӕр ӕндӕр абон уыди, абон мӕнӕ парфюмер. Уый нысан кӕны уый, мӕ размӕ цӕуы нӕ культурӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕхсӕн бӕрзонд постановкӕтӕ нӕм куы уой, уыд адӕмы же кӕмдӕр хуыздӕр хуыздӕр хачысты сӕхи театралон адӕмы сур. Мӕ махӕн Фатима у тынг ӕввахс, мӕ тынг рӕсугъд рацыди мӕ парфюмер дӕр мӕ ӕхсызгон у, мӕ сӕ дыууӕтӕ дӕр сӕвӕрдта ирон лӕппу, Суанты лӕппу Валера, мӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ театры культурӕйӕн дӕр стыр бузныг, ахуызӕн адӕмы кӕй ӕрбахуыдтой, мӕ ахуызӕн рӕсугъд бӕрӕгбон нын кӕй уыди. Сегодняшнее представление было настолько фееричным, что, наверное, слов не хватит, чтобы описать просто свое состояние после просмотра. Я, наверное, пожелаю Южной Осетии больше подобных мероприятий, а людям, которые сегодня блистали на сцене, творческих успехов. Театралон аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ хорз тӕлмӕнтӕ ныууагъта Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиалы балетон труппа, кӕцы нӕ театры сценӕйыл равдыста балет Парфюмер. Уый ӕвӕрд ӕрцыд Патрик Зюскинды роман бестселлермӕ гӕсгӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Мариинаг театры филиалы гастролтӕ Хуссар Ирыстоны кӕй ацыдысты ӕнтыстджынӕй. Гайты Анна Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Национ музейы байгом Ленинграды блокадӕ атоныныл 80 азы сӕххӕсты цытӕн фоторавдыст. Уый бацӕттӕ кодта Россотрудничествойы минӕварад. Ам равӕрд ӕрцыдысты стӕм ӕрмӕджытӕ, къамтӕ, газеттӕ, плакаттӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕ. Равдыст кусдзӕн цыппӕрӕм февралы онг. Ленинград блокадӕйӕ ссӕрибар кӕныныл 80 азы сыхӕсты цытӕн Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады хъӕппӕрисӕй Национ музейы байгом фоторавдыст. Мадзалы организатортӕ банысан кодтой, ныры фӕлтӕрӕн бар кӕй нӕй, Ленинграды блокадӕйы азары чи бахауд, уыдон сӕ цӕрдтӕй цы стыр аргъ бафыстой, уый ферох кӕнын. Уый у нӕ истори ӕмӕ йӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр хъуамӕ зоной. Безусловно, 27 миллионов жертв, как военных, так и гражданских, это в голове не умещается эта мысль. Кто-то пытается это сопоставить с людьми, взявшимися за руку, которые оборачивают земной шар неоднократно. Я же хочу сказать, что мы с вами самое малое, что можем сделать, это нести сквозь годы память об этом подвиге. Именно поэтому мы попросили музей принять эту выставку. Чтобы история нам не напомнила такого рода события и факты, мы о них не должны забывать. Мы должны делать все для того, чтобы мы видели, что было, и не дай бог, чтобы этого никогда больше не повторилось. А двери музея всегда открыты, пожалуйста. И на то время, пока эта выставка будет работать, и у нас есть музей боевой славы. Стыр зындзинӕдты бахаудысты ацы хъайтар горӕт ӕмӕ цӕрджытӕ. 872 боны Ленинграды адӕм сыдысты уазалӕй ӕмӕ мардысты ӕххормагӕй. Уыцы бонтӕ дзурӕг сты рыст, тас, хъару, хъынцъым ӕмӕ лӕгдзинадыл, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Бон иу адӕймагӕн лӕвӕрдтой 125-250 граммы кӕрдзыны къӕбӕр. Адӕм мардысты алыхуызон низтӕй. Афтӕмӕй райдыдта цӕрджыты массон сӕфт. 72 дня, почти 900 дней. Конечно, это страшнейшее было испытание советского народа. Ленинград с пригородами на осень 1941 года насчитывал более 3,5 миллионов человек. А после снятия окончательной блокады через 900 дней осталось всего 800 человек. Только декабрь 41 года 50 тысяч человек потеряно. Это бомбежки, голод, это страшная зима 41-42 год. Это 100, 125 граммов хлеба на одного человека в день. Подумайте только. 125 граммов. Это кусочек, маленький кусочек хлеба, который должны поддерживать человека в рабочем состоянии, чтобы он мог соображать, чтобы он двигаться мог. При том понимании, что не было ни отопления, ни воды, ни канализации. Света в городе практически целый год не было. Это нет такого города в мире, который в течение 900 дней испытывал полную блокаду. Все прекрасно понимаем, что история циклична. Сегодняшние события нам повторно об этом говорят. И в то же время мы понимаем, что наше подрастающее поколение ни в коей мере не может забыть те трагические события, которые происходили на фронтах Великой Отечественной войны, в частности, в блокадном Ленинграде. Я сам, будучи за школьной партой, прекрасно помню ту фотографию на территории зоопарка, где все жители блокадного Ленинграда собирались по очереди, приносили пропитание этому животному. Это как правильно выразиться, наверное, высшее проявление человечности. Кӕд ӕмӕ ӕххормаг рӕстӕг уыд, уӕддӕр ӕнахъом сывӕллӕттӕ хистӕртимӕ иумӕ куыстой заводты, ӕххуыс кодтой цӕф хӕстонтӕн, куыстой кӕмдӕриддӕр лӕгдых хъуыд, уыцы бынӕтты. Фоторавдыст кусдзӕн 4 февралмӕ ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуа национ музеймӕ. Тыбылты Эльвирӕ, Оттаты Алена, Куыдзеты Асӕмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон у Татьянӕйы бон, ома ӕппӕт студентты бон. Ацы бӕрӕгбон ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц нӕ паддзахадон университеты. Ныр дӕр та бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Абон студенттӕн у стыр бӕрӕгбон Татьянайы бон. Уый нысан цӕуы 1755 азӕй. Уӕд Уӕрӕсейы ус-паддзах Елизавета бафыста барамынд Мӕскуыйы паддзахадон университет саразыны тыххӕй ӕмӕ 1991 азы та байгом Сыгъдӕг Татьянайы номыл кувӕндон студенттӕн. Уӕдӕй абонмӕ Сыгъдӕг Татьяна нымад цӕуы уӕлдӕр ахуырадон уагдӕтты, ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ колледжты чи ахуыр кӕны, уыдонӕн ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ хъахъхъӕнӕгыл. Сӕ бӕрӕгбон бирӕ уарзынц студенттӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнынц уӕрӕх ӕмӕ хорз зӕрдӕйы уагимӕ. Нӕ абоны ӕмӕ ӕрӕджы дӕр ма студенттӕ чи уыд, уыдон ацы рӕстӕг нымайынц сӕ царды иууыл нысаниуӕгджындӕр ӕмӕ ахсджиагдӕрыл. Студенчество – это самое прекрасное, что может произойти с человеком, потому что это новые друзья, новые знакомства, постоянная коммуникация с какими-то разными людьми. Моей целью было скрасить свою студенческую жизнь, и у меня это прекрасно получается. И спасибо большое нашему университету, нашему ректору за то, что он дает нам такие возможности. Студентты сӕйраг бӕрӕгбоны уыдон арфӕтӕ райсынц ӕрмӕст сӕ хиуӕттӕ, зонгӕтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй нӕ, фӕлӕ паддзахады къухдариуӕгадӕй дӕр. Ацы зӕрдылдаринаг бон уыдон сӕ кӕрӕдзийӕн дӕр зӕгъынц иуыл хъармдӕр ныхӕстӕ ӕмӕ арфӕтӕ. Иугуй чи ахуыр кӕны уыцы фӕсивӕдӕн, цӕмӕй нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ сессийӕ рӕстӕгыл сыхгӕной, нӕ не знам уой, сом сӕ ӕмӕ стыр хуызон радта дзӕбӕх мӕм нӕ низути. Студенттӕн сӕ цард йемыдзаг вӕййы алыхуызон цымыдисон хабӕрттӕй, уыдон арф фӕд ныууадзынц ӕвзонг адӕймӕгты зӕрдӕты ӕмӕ сӕ хъуыдыйы баззайынц сӕ цӕргӕ азты. Ӕмӕ цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр сӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон вӕййы йе мкурсонтимӕ фембӕлын, уыдонимӕ аныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц уыцы ӕнӕмаст ӕмӕ хъӕлдзӕг рӕстӕджытӕ. Плитьяна Кукуйты Александр, информацион рауагъд Абон. Студенттӕн Татьянӕйы боны цытӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Президент куыд банысан кодта, афтӕмӕй студентон азтӕ сты ахсджиаг ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг. Зӕгъгӕ, сымах стут нӕ паддзахады сомбон, загъта сын хорз ахуыр, стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 4 градусы уазал, изӕры уардзӕн мит. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 0, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал, изӕры уардзӕн мит. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 3 градусы уазал, ӕхсӕвы та 7. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал, изӕры уардзӕн мит. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст. Бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.